Thinglhang khosung khat ahin, nupa kituh tah khat hi ana chengkhom lhon in, amani nupa hi kum tampi ana chengkhom lhon a, lung kituh tah ana chengkhom lhon vang ahin, amani hin cha anei thei lhon pon, chule cha ana nei thei lhon lou jeh ahin, amani dingin nikhat khat le kinahna hi ahung sohdoh jin ahi. Hitichun, phat le nikho ahung chal in, nupa teni hin jong cha hi ana dei lheh jing lhon in, khosunga cha le naote chapang ho ave lhon jeh in, cha akinei le tin ana gel lhon jin ahi. Alangkhat a amani hi cha anei thei lhon lou vangin, kitonmona chu nikhat khat le aum jeh vangin, amani akituh dan hi khat umlouna a jong khat um thei lou. Adeh a numeinu hin cha anei thei lou jeh in, ajipa angaina hi asang dehset jin, ajipa hi alhat lhat nan alhat khompi jeh in, anung hi ana jui jin ahi. Hitichun, nikhat hi amani nupa jong in a aum lhon chu aum chimval lhon jeh in, ajipa hin ajinu koma hin, nisa jong asa val in, einin jong meiteng hol toh kop in, vadung a che hitin, anche ho kahol lele hite tin, ajinu chu atem in ahile, ajinun jong ajipa thuseina a chun chenomna ahin nei in, amanin jong in a aum lhon sangin tin, sakhao khat chu akipoh lhon in, amanin jong khosung khel langa gammang sung lang chu ana jon lhon tan ahi. Hitichun, gammang sung lah alhun lhon ahin, anche hin meiding ahin hol lhon in ahile, iti ahol lhon vang a chun, anche hihen meiding jat chom chom amu lhon lou phat in, ajinun jong, He o, themkhat che gamlha jep hite, hilai mun lah in ima aum pon, themkhat hi che gamlha jom lhen, anche jong tam intin, chule meiding jong kimudoh inte tin, gammang chung chu agil jep langa ahung lut lhon in ahile, gal a kon a hin amanin jong vadung khat hi ahin suhdoh lhon in, vadung lang chu anai phei lhon in, vadung aphah phah lhon ahin, ajinun jong, He o, hilai mun a kadang acha in, vadung khu jon suh hitin, tui hi donkhom na hite tin, amanin jong vadung chu aphah phah lhon in, napeh khat ala lhon in, napeh a chun tui chu ahin don lhon in, tui adon jou lhon ahin, vadung aning lah a, anche hihen, chule naga hihen, meiding chu ahin ve lele lhon in ahile, anche ho chu atam lheh jengin, amanin jong anche ho chu abanban a ahin lou khom lhon in ahile, nom chu asah lheh jing lhon in, amun ma adap deh duh jeh chun, ajinu hin jong, He o, hilai mun lah a chomkhat hol lele hitin, nilhah lang le bou kile na hite tin, ajipan jong adonbut pai in, Henge, hilai mun lah hi anom jong anom in, anche alo jou phat le, ai hi khoh hite tin, amanin jong anche alo jou lhon phat ahin, ai ahin khoh lhon in, vadung chu ahin jui tou lhon in ahile, nisa jong ahung kihei in, nisa alhum lhah ding kon lang ahin, ai akhodoh lhon jong chu sakhao dim chu ahin phan, amanin jong vadung dalhah a in langa hung kile ding ati lhon laitah ahin, ajinu hin gal a kon a chun naosen akagin tobang ahin jan. Naosen kagin ajah jah chun ajipa koma hin, He o, naosen kagin tobang najah lou ham, tin adong tan ahile, ajipan jong, Kaja hih beh e, hoilanga pat a najah ham, tin adong le in, ajinun jong, He o, vadung sah langa kon hile akilom e, vadung hi themkhat jui be hitin, naosen akagin khu gangai thim ite tin, amanin jong vadung chu themkhat ahin jui tou be lhon in ahile, nisa jong ahung lhum lha tan, nisa alhum lhah jou ahin, gal a kon a chun naosen akagin hi ahin jan. Ajinun jong naosen kagin ajah jah in, ajipa chu aledoh kit in ahile, ajipan jong naosen kagin chu aumna lhon vadung sah langa kon in ahin jan. Amanin jong naosen kagin ajahna lang chu apehpehna anailut lhon in ahile, vadung aning laitah a chun naosen kagit ahin chan, vadung ning chu ave lhon in ahile, vadung aning a thingdung gop ho lah a naosen pon banga kichun chu gal a kona ahin mumu lhon in, naosen chu aha kah cheh cheh in, naosen akagin chu gammang sung lah a kithong jeng in ahile, nupa teni in jong adin lhonna a kon a chun naosen lang chu ave lhon in, chomkhat tobang adin den lhon jou uva hin, akom a jet lah chu ave lele lhon in ahinlah, koima amu lhon lou phat ahin, ajinun jong, He o, naosen khu lungset aum e, naosen hiti tah a akah khu, gammang sung jong akithong jeng in phat jong aphat tuh kai poi. Tun eini jong che hitin, naosen khu gala hite tin, ajipa koma asei sei chun ajipan jong adonbut in, Tun naosen imu khu koi cha koi nao ahidem? Tun apehpeh na che hitin, naosen khu galhem hite tin, naosen umna lang chu anai phei lhon in, amanin jong vadung ning a naosen umna aphah phah lhon in, naosen akah chu athip chet tan ahi. Amani in naosen umna aphah phah lhon a, naosen gimnei tah a akah chu athip chet phat ahin, lungdong tah a chun ave lhon in, ajinun jong naosen amu mu chun naosen chu thingdung chung lah a pon a akichun chu, naosen chu amit asing in, chah jong achah lou apon, athip chet jeng in ahile, aman jong naosen chu adei bal in, naosen alupna a kon a chun apom in, ajipa le aman jong akom a jet lah chu ave lele lhon in, Kakom kajet lah a koima mo na um ham? Naosen hilai a nadalhah u hi tin, amani chun atuhsat toh atho lhon in, mi chu ahin hol lele lhon in ahile, gamgil gammang sung lah a koima aumlou phat in, ajinun jong, He o, naosen anei acheng aumlou le kilom e, ipi hile, tun eini in naosen hi hilai mun a idalhah lhon sangin, naosen hi pom le hitin, koima hetchah pou hitin, ahol a aum a ahile, naosen hi peh le na hite. Ajeh chu anei acheng umlouva ahile, eini in kivah hitin, eini in kisinsah ta hite tin, naosen adei lhon val jeh chun amanin jong naosen chu ahin kipom lhon in, naosen umna vadung chu ahin dalha lhon in, khosung langa ahung kile lhon in ahile, vadung ahin khel lhon toh kitoh chet in, naosen chu apom lhonna a kon in ahung kap in, naosen akah chu agimnei val jeh in, amanin jong naosen chu iti alhep lhon vangin, naosen chu abi jou mong mong tapon ahi. Naosen abi lou phat ahin, nupa teni in jong thingphung khat noi a hin akicholpi lhon in, naosen chu ahin lhem lhon in ahile, naosen chu la abi chom mong mong pon, alangkhat a amanin jong naosen abi lou phat ahin, lungdong tah a chun ave lhon in, ahin lhem lhon in ahile, chomkhat jouva hin akichol lhonna thingphung chunga kon in vacha mul khat hi akangseh khat ahung leng lhan, naosen chung laitah in ahung chun ahile, vamul ahung chuh chuh toh kitoh chet in, naosen bi theilouva kap chu ahung thip chet tan ahi. Hichun amanin jong akichol lhonna thingphung sah lang, vamul ahung leng lhah lang chu ave lhon in ahile, thing chung chung langa kon a chun vacha alen thim khat, vakang hi ahin mu lhon in, hiche vacha kang chun amani umna lang ahin ven, avet jou jou chun thing chunga kon a chun achomdoh in alengmang paipai tan ahi. Vacha alenmang jouva hin nupa teni in jong lungdong tah a chun naosen chu ave lhon in, naosen achung laitah a vamul kang chu naosen toh ahin pom tha lhon in, khosung lang chu ahin chung lhon tan ahi. In alhun lhon jouva hin nupa teni in jong kot chu akibon tup chet lhon in, insunga naosen chu ahin sinsah lhon in, khosung mipiten naosen ahin holmo dem tia angah jing lhon lai hin, naosen aholmo a le naosen amanchah a koima ana um pon, amanin jong naosen chu ahin sinsah lhon in, ahinlah chansot nunga hin ajinu hin jong naosen chu bongnoi a vah ding atin, aman jong bongnoi chu donsah dingin naosen um lang chu ajon phei in, naosen achalpang chung laitah a vamul kangset chu ahin ladoh in, bongnoi chu ahin donsah in ahile, vamul alahdoh jouva kon ahin, naosen chu gimnei tah in ahung kap in, naosen chu abi thei tapon ahi. Naosen abi theilou phat ahin, ajipa chu akou le in, ajipa toh amanin jong bongnoi chu naosen ahin donsah lhon in ahinla, naosen aka chu abi mong mong tapon. Alangkhat a amanin jong naosen abi theilou mong mong phat ahin, vamul alahdoh lhon chu ale koi kit lhon in ahile, naosen chunga akoi koi lhon ahin, naosen gimnei tah a aka chu ahung thip chet tan ahi. Naosen aka git athip jou ahin, go chu ahattah in ahung julhan, go ajuh lhah jouvin, huiseh ahung nungin, huiseh anun jou ahin, van ahung gingin, kol aphen, khosung chu gimnei tah in hui le go in ahin chup tan ahi. Alangkhat a mipin jong hiche nilhah a hui le go ahung kitho a, nasatah a go ahung jut chu alungdong un, khosung mipite chu koima hui le go ahat val jeh in a imu thei a aum tapouvin ahi. Jingkah khovah dehdeh lang ahin hui le go akitho jong ol ol a chun ahung mang hoihoi in, go jong achat hoihoi in, hui le go akitho chu akitol mang tan ahi. Hitichun jingkah avah jou ahin, khosung mipiten jong jan lhah a huise gose hattah a ajuh jeh chun, khosunga suhset anei em tin ave lele un ahile, jan lhah a huise le gose alan vang a chun, khosunga ima vang asuse pon ahi. Hijeh chun khosung mipiten jong jan lhah a go hattah a ajuh a, huise alan chu agel un, kidang jong asa un. Nidanga hitobanga gose le huise alan lang ahet khah lou jeh un, mipi chu akidong to lah lah un ahi. Alangkhat a nupa tenin jong jingkah avah lhah jou ahin, khosung mipite in naosen ahin hol dem tin, naosen hol dinga chu ahin ngah lhon in ahile, naosen hol a koima aumpon. Naosen hol a aumlou phat in, nupa teni ajinun jong, Heo, naosen hi ahol a um kah se in, eini in kichen hitin, naosen hi kivah ta hite, atin ahile, ajipan jong, Henge, tuchan in khosung mipiten naosen ahol mo alah koima aumpon, hijeh chun einin kisinsah hitin kivah ta hite, tin nupa teni jong akinopto lhon jouvin, naosen chu ahin ve lhon in ahile, jan lhah a naosen amu lhon sanga chun, naosen chu hoi jong ahoi in, angou setset in, naosen chun kipana mel apu in ahi. Alangkhat a nupa tenin jong naosen chu ahin sinsah lhon in, nao nei theilou ahi lhon jeh in, naosen amu lhon a kon a chun, amani dinga kipana le lhamonna chu ahung um dom in, naosen chu amanin jong lhakang louva ahin umpi lhon in, polang jeng in jong potdoh louvin, naosen chu ahin sinsah lhon in, amanin jong naosen chu ahin vah lhon in, alangkhat a hiche nilhah a imut lhah lhon jou ahin, ajipa hin mang kidang tah khat hi ahin nei in, ajan mang a chun gamsel a sung khat ahin ana um in, aman jong agal lang chu ave lele in ahile, thingna louna ho jong ahenga khatcha aumpon, agop setset un, aman jong lungdong tah a avet lele pet laitah ahin, gal a kon ahin ajinu tobang chet khat numei khat hi ahung phei in, hiche numeinu chun ama umna lak ahin jot a, ama umna kom ahin phah phah ahin, pasalpa kom ahin, Vo mihingpa, naosen vadung panga namu chu ni thum alhin joule amun mama in, naosen chu nahin lethahpeh kit un. Chuti ahilouva ahile, najinu jong aboi le ding. Hiche naosen chu naosen mama ahipon, gamsung jouse a thanei pen le bolthei pen, lengvaipo a hung pang ding ahijeh a, ama chu kagalmite un tha ding ati jeh un, ama hi selna thei thei a, selna ding hol a kavah laitah in, nang le najinu in kachennau noilang vadung sunga a-in hinkho toupeh chu kamu lhon phat na, mihemte anga kona hi Tua kakidoupi kagalchatpi te khun tha anei theilou jeh uva nangni anga naosen hi kahin thah le ahin, hiche naosen chun gamsung jouse a leng ahin puh ding thanei pen ahi ding jeh a, ama athaneina hi gamsung jouse a cheng ho sanga jong tha ahin nei ding ahi jeh a, naosen hi tha ding ati uva, tua hi gal eikidoupi u hin, ni thum joule galjona kahin nei diu ahin, galjona kanei phat leu naosen hi apui le a kahung diu ahin, naosen hi vadung mana nahin lethah kit un. Chuti ahilouva ahile lengpa in kei jong eitha paipai ding ahin, ahinla naosen hi nahin lethah lhon a ahile nangni chunga jong hamphatna hiding, kei chunga jong thaneina le lengpa ji kahina, lengpa in eikithang-atpi ding ahi. Hijeh chun ni thum joule naosen chu nahin lethah teitei in atin, ajinu tobanga amu numeinu jong ahung konna langa chun akile kit tan ahi. Numeinu akile doh jou ahin, ama jong ahung kingkhang paipai in ahile, jingkah jong ana vah lha tan, alupna a kona chun athoudoh in, insung langa alut in ahile, ajinu in kipah tah a naosen ana chinsah chu amun, chule ajinu akipah dan chu nidanga akipana toh ajat chomin, alangkhat a aman jong ni thum joule naosen ahin lethah dinga asei chu ajinu seipeh ding atin, ajinu in naosen a-it ding le angai ding chu ahin hen, ajinu hetsah lou ding jong, ajinu chunga khansetna ahung um kit ding ham tin agel in, ajinu umna lang chu ajon phei in, aman jong ajinu umna phah phah ahen, ajinu chu seipeh ding atin ahile, ajinu in kipah tah a naosen adei a, nui seuseu va aum chu amu phat ahin, thu asei got chu seidoh theilouvin athipchet in ahile, ajinun jong ajipa ahung thodoh ahe ahen in, ajipa chu aven ahile, kipana maisoh aput lou phat ahin, Heo, ipi nati ham tin, ajinu in adong in ahile, ajipan jong ajinu koma ajan mang thu chu ahin seipeh in, chule ni thum joule naosen ahin lethah dingin aseipeh in, ajipan jong, kajan manga hung kilang chu nang mel toh kilouvin nang tobang chet ahi e. Amanu chun naosen hi leng le lal ahi dan chung ahetsah in, ni thum joule ahin thah teitei dinga ahetsah uve. Hijeh chun einin jong ni thum joule naosen hi kalethah tahite tin ahile, ajinun jong, Heo, mang chu mang maimai hidingin koi inlang, naosen hi kangaidoh te, heo, naosen lethah le ding vang kagel theipoi tin, ajipa koma chun asei in ahile, ajipa vang apao tapon, alangkhat a amanin jong naosen chu a-it lhon val jeh in, amanga athilmu chu geldoh talouvin, naosen joh chu ahin boipi lhon tan ahi. Naosen hi akap phat teng, vamul amu lhon chu naosen chung chun akoi lhon jin ahile, naosen aka chu athipchet jin, kipah tah chun aum kit jin ahi. Alangkhat a phat le nikho jong ahung chal in, ni thum ana teppi ni alhin jou ahin, naosen chu ana lethah lhon tapon, alangkhat a jan ahin, naosen chu ahin boipi lhon in ahile, naosen chu kidang tah in, gimnei tah le melse tah chun ahung kap tan ahi. Naosen gimnei tah le melse tah a akap phat ahin, nupa tenin jong naosen chunga akoi lhon ji vamul akangset chu ahin le lhon in, naosen chunga le koi le ding ati lhon laitah ahin, vamul akangset chu akang tapon, ana vamset jeng in ahile, amanin jong lungdong tah chun vamul chu ala lhon in, hiche vamul vom chu naosen chunga chun ale koi lhon in ahile, naosen gimnei tah le melse tah a aka chu phachom deh lou chun, naosen chunga vamul akoi lhah jou lhon ahin, van ahung ging in, kol aphen, kol aphet jou jou ahin, go chu ahat tah in ahung ju lhan, go aju lhah jou ahin, huise ahung lang in ahile, go le hui ahung kitho phat na chun, khosung mipite jong akicha un, polanga apotdoh ngapcha koima umlouvin, in chunga aum chah khet un, alangkhat a nupa tenin jong Naosen chu iti alhep lhon vangin, naosen chu abi chu mong mong tapon. Naosen chu aha kah cheh cheh in ahile, hui le gou akitho jong ahat cheh ahat cheh in, hiche phat na chun pasal pan jong ajat manga ajinu tobang cheh khat amu nu in, ni thum ana teppi ni alhin jouva jong naosen ale thah lhon louva, khosunga hui le gou ahung kitho a, chule vamol jong ale vom kit ahi chu ahin hedoh phat na hin, kichatna chun ahin bom in, ajinu koma, naosen hi ile thah lhon lou jeh a, khosunga hui le gou hung kitho a, naosen jong bi thei louva kap papa ahin, chule vamol jong akalna a kona le vom kit ahitai. Tun eini in naosen hi ile thah lhon louva ahile, eini chunga jong khansetna hung lhung thei ahin, hijeh chun tun apehpeh na einin jong naosen hi ile thah ta hite atin, alangkhat a hui le gou ahat val jeh chun amanin jong polanga pot ding chu akicha lhon in, naosen chu aka chu agimnei val cheh in, ngai jong akangai ngam lhon tapon. Alangkhat a naosen akagin chu khosung mipi ten jong gal a kona hin kithong jen jun in ahin ja un. Naosen aha kah toh ahile, nupa tenin jong upai dang anei lhon lou phat in, naosen akoi lhonna a konin kicha tah a ale pom lhon in, naosen chu ahin kilah lhonna a le koi le ding ati lhon jeh chun, amanin jong naosen apom pom lhon chun, inkot lang chu ol ol a kicha sasa in anai phei lhon in, inkot chu ahong lhon in, polang chu ave lhon in ahile, hui le gou ahat val cheh in, nupa teni jong akichat lhon toh ahile, naosen chu athah doh lhon kit lou le, jingkah avah lhah phat hile, khosung mipi te in amani in naosen asel lhon a, naosen akoi lhon jeh a, hui le gou hattah a ajuh ahi chu ahin hetdoh uva ahile, khosung mipi ten oimona achan diu chu agel lhon in, akichat lhon jeh chun, naosen chu kicha sasa in, hui le gou akithona langa chun ol ol a polanga apoh lhon in ahile, polang aphah phah lhon ahin, hui le gou nasatah a akitho chun, amani chu hui in jong amut khapon, gon jong avat khapon ahile, nupa teni jong lungdong tah a chun akive to lhon in, naosen chu kicha tah in apom lhon in, gammang chunga vadung mana naosen amu lhonna lang chu ale jot lhon tan ahi. Khosung akhel lhah jou lhon a, gammang sung lah aphah lhon jou ahin, hui le gou nasatah a akitho chu ol ol a ahung pha cheh cheh in, gammang sung lah aphah jou lhon ahin, hui le gou jong akitol mang tan ahi. Hui le gou akitol mang jou ahin, naosen akagin jong athip chet in, nupa teni in jong gomal in asel lou toh, hui in amut khah lhon louva, mun dang sese amut khah a, gomal in ase khah a, amani ase khah lou lhon chu agel lhon in, kidang joh asah lhon in, amanin jong naosen athip chet chu aga ve lhon in ahile, naosen in anu noitui angaichatna, anu in noitui ape a athip banga chun, naosen chu athip chet in kipana melmel chu apun, amel chu alhai selsel in ahi. Alangkhat a nupa tenin jong vadung aphah phah lhon ahin, vadung sah lang ajon to lhon in, naosen amu lhonna chu aphah phah lhon in, amanin jong naosen amu lhonna a chun naosen chu ale koi kit lhon tan ahi. Naosen ale koi lhon jou ahin, naosen umna konin ahung kile doh lhon in ahile, kal ijat ham ason doh lhon jou ahin, aumna mun lhon lah chu hui ahung nung lele in, hui anung jou ahin amanin jong naosen akoina chu ale vet lhon in ahile, naosen akikoina mun a chun naosen chu ana um tapon ahi. Naosen amu lhon lou phat in amanin jong agam neite in naosen chu ahung lepui u ahi chu ahin het lhon phat in, kipah tah le naosen ngai pumpum a chun in langa ahung kile lhon in, in aphah lhon a chun in chunga alut lhon in ahile, naosen toh akisah lel lhon lai chu ageldoh in, kum tampi ahung chen khom lhon vanga cha anei thei lhon louva, ni thum ni li tobang naosen toh ahung um khom lhon chu agel in, naosen chu alhangai lheh jing lhon in ahi. Hiti chun nupa teni jong lungnom mo tah in jan chu akicholdo lhon in ahile, ajipa ajan manga hin Nilhah masa a ajan mang bang a chun, gampi chil a gammang sung lah khat ahin ana um in, aman jong agal lang chu ave le len ahile, nilhah masa a ajan mang a amunu, ajinu tobang chet khat chun naosen ahin pom a ama lang ahin jot chu gal a kon ahin ahin mun, aman jong lungdong tah a chun ave ven ahile, naosen akipom nu chun ama umna lang ahin jon phei in, ama umna kom aphah phah ahin, Vo mihingpa, nachunga kalung alhai ding nge e. Tunin leng chapa, leng touna a tou ding, gamvai po a pang ding pa, tuni nei hung le thah jeh un, lengpan jong nang le najinu in nadei pen khat chu pe ding tia vailhahna einei jouva naosen puiya hi hung kahi e. Nangin ipi nadei pen em, tin adong tan ahile, mihempan jong, keiman ima kangaicha pon, damtheina jong kangaicha pon, haosatna jong kangaicha pon, ahinla kajinu toh kumkho a kakipah lhon na dingin naosen hi kadei lhon e, ati tan ahile, agal a um naosen pom nun jong ama chu adonbut kit in, Vo mihingpa, lengpa in akitepna banga nalungtup molcho dinga ahin dei lhen ahi. Nang le najinu in naosen nadei pen ahile, hiche naosen chu napeh ding ahitai. Jingkah natho phat lhon hile, naosen namuna lang chu jon lhon in lang, naosen nale koi lhon chu jon le chun, songpi lentah khat hi um ding ahin, hiche songpi chung chu ve lhon le chun, thingdo hi jat chom thum um ding ahin, hiche thingdo ho chu in langa le choi lhon in lang, in alhun phat lhon le, thingdo jat chom thum chu noibong lhon in lang, hiche thingdo nanoibong lhon phat hile, gobong sung khat a het lhon in lang, gobong chu thum vei jep lhon in lang, najep lhon jou phat le, gobong sunga chun tui themkhat sung lhon in lang, hiche tui chu najinu donsah le chun, lhakhat masanga naosen ahin vop ding, hiche naosen ahung pen lhah phat le, mihem dang toh bang lou ding, mihem sanga jong hat ding, thaneina jong anei ding, chule ama hi mihem dang toh bang louva ani ni a khang ding, ahinla ama hi kum tampi che jongle atahsa chul lou ding, chule ama hin boltheina jong anei ding, abol lang langa chu vang adon jing ding, chule na hinkho lhum kei lhon a, nathi nigei chan a na umpi lhon ding ahi. Chule ama hin nangni nathi nung lhon hile, khosung hi adalhah lhon ding ahin, khosung adalhah phat hile khosung mipiten ama a kona panpina angaichat uva ahile, gobong hi nape lhon in lang, thingdo nanoibong lhon a, gobong sunga nahetna gobong lhon chu ama napeh lhon ding, ama in khosung adalhah phat ding hile, khosung mipite apeh dingin, nateh nung lhon hile ama ana hetsah lhon tan tin, naosen apom nun jong asei jouvin, ahung konna langa kona chun akile kit tan ahi. Ama akile jou jouva hin, pasalpa jong ahung kingkhang in ahile, jingkho jong ana vah lha tan, alupna a kona chun athoudoh in, ajan mang chu ahin geldoh in ahile, aman jong cha adei val jeh chun, ajinu umna lang ajon phei in, ajinu koma ahetsah in ahile, ajinun jong ajipa mang chu ahin tahsan in, cha adei lhon val jeh in, tahsan anei pum a chun, vadung lang ana jon lhon in, vadung mun aphah phah in, amanin jong naosen ale koina lang chu ajon to lhon in, vadung ning chu ave lhon in ahile, kidang tah in, naosen adalhah lhon a, in lang ahung kile lhon a, naosen akoina mun lhon a chun, songpi lentah khat hi ana um in, hiche songpi chu song dang toh bang louvin, song chu alum in ahi. Hichun amani jong song chunga chun akaldoh lhon in, song chung chu ave lhon in ahile, avet lhon toh kitoh in, song chung laitah a chun nado peh thum hi aum in, hiche nado peh thum ho chu, khat chu a-eng in, khat chu akang in, khat chu asan in ahi. Nupa tenin jong kidang asah lhon toh ahile, ajan mang bang banga amu lhon jeh in, nado peh thum chu ahin kichoi le lhon in, in langa ahung kile lhon tan ahi. In alhun lhon phat ahin, amanin jong gobong khat chu ala lhon in, nado peh thum chu ala lhon in, nado peh thum chu anoibong lhon in, anoibong lhon jou phat in, amanin jong nado peh anoibong lhon ho chu gobong sunga ahet lhon in, ahet lhon jouvin, gobong chu thum vei akhen puh lhon in, akhen puh jou lhon in, gobong sunga chun tui themkhat asung lhon in, gobong sunga tui themkhat asun lhon chu ajinu chu adon le sah tan ahi. Alangkhat a ajinun jong hiche thingto tui adon jou uva chun, ajinu hin, He o, ka imut asu e, tin imu dinga chun lupna lang chu ajon phei tan ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, lhakhat jouva hin nupinun jong nao ahin vop in, nao avop lhon a kon a hin kipah tah chun hinkho ahin mang khom lhon in, ahinla mipi chun amani nupa chu ana sei ji un, ateh nung lhon a nao ahin vop lhon chu khosung mipite in kidang jong asah un, kipa jong akipapi ji un ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, nupinu in jong naosen melhoi tah hi ahin nei lha tan. Naosen ahin nei lhah jou lhon a hin, naosen chu vet nom nom aum in, ango seh seh in, naosen dang toh bang louvin atahsa jong alen in ahi. Hiti chun naosen ahin nei jou lhon a kon in, kipah tah chun hinkho ahin mang to peh lhon in, amanin jong achapa min chu min ngai tah in tin, Sangboi in ana min bol lhon tan ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, nupa teni jong ateh cheh cheh in, ahinla cha pasal khat anei lhon tah jeh in, amani chu leiset a akipana lhon achamkim set in, alangkhat a Sangboi jong atahsa ahung len cheh cheh in, midang toh bang louvin ani ni a chun atahsa akhang in, atahsa alen cheh cheh in, kum 17 ho ahung lhin jou uva hin, Sangboi jong atahsa alet jeh in, gollhang lhingset chu abang jeng in ahi. Alangkhat a Sangboi jong anu le apa ahung teh cheh cheh in, Sangboi hi ahat jong ahat in, atahsa jong ango seh seh in, vet nom nom ana um lheh jeng in ahi. Alangkhat a Sangboi hin gamlen hi ana thanop pipen ahin, niseh a gamleng a ana che jin ahile, sa len tah tah hi ana kap jin, atha ahat jeh chun asakap ho chu khosung chan gei gei ahin polut jin, niseh a avaikon chan a sa ahin kap ji ji ahin, khosunga aloi le apai hon jong Sangboi nung chu ahin jui ji un, ahinla aloi ho hin sa kiti akap ji pouvin, sa kiti jong amu jou ji pon. Sangboi hin vang sa hi ana kap tei tei jin ahi. Alangkhat a Sangboi acha dan le Sangboi ahat dan chu akhosunga aloi le apai in ave ji un, chule khosung mipi ten jong akithang-at pi lheh jeng un ahi. Hiti chun Sangboi in jong ahatna le atahsa letna chu kisung louvin, khosunga khosung mipi ten abol thei lou ho abolpi jin, min atoh thei lou ho atohpi ji un, hijeh chun khosung mipi ten ana ngaisang un, khosung mipi ten jong ana it lheh jeng un ahi. Akum atam cheh cheh chan in, amel jong ahoi cheh cheh in, atahsa jong ahoi cheh cheh in, kum phabep pi che jou uva hin, Sangboi anu le apa jong phat le nikho jong achal bang in ateh cheh cheh lhon in, nikhat hi Sangboi chu akou lhon in, Sangboi jah a, Sangboi, napa toh keini hi kathi jou phat hile, nang hi kei thisan tah le kei oi sunga kona peng nahi vangin, napa thisan tah beh le kei thisan tah beh a kona hung kijil nahi pon. Hijeh a hi mihem sanga jong nathahatna asangin, natahsa jong ahoi in, boltheina jong nanei in. Hijeh chun keini kathi jou phat hile, khosung nadalhah ding ahin. Khosung nadalhah teng hile, khosung mipi ten panpina nahin ngaichat phat nule, khosunga nahung theina dingin, nangin hiche gobong hi kichoi inlang, khosung mipi te keini kathi jou phat le, nangin nalepeh ding, khosung mipi te anga naphondoh ding, kei thisan tah le napa thisan tah a peng nahi lou dan le, chule mihem dang toh nabah lou dan, chule khosung nadalhah ding dan le khosung mipi ten ngaichatna nahin nei phat nule, gobong hi thum vei najep leu chun, khosunga hi nahung le lhun kit ding ahin. Hiche banga chun khosung mipi te hetsah inlang, nakile ding phat hile, gobong nape teitei in. Sangboi, hiche keinin kacham tah a kasei lhon ahipon. kalai gilkah a nahung kisemna dinga hiche gam neite chun, kei le napa in cha kadei lhon val jeh a nang hi eipeh u ahin, tun keini in kathisan ding ahitan, kathi nung lhon jongle lhaolhah nase hih in o, Sangboi, tin Sangboi koma chun anu le apan thu chu aseipeh lhonin ahile, Sangboi in jong adonbut in, Henu hepa, nangni in nasei masang lhon a, kei hi mihem tahbeh a hung peng lou chu kahi kakihetdoh in, tun kaloi le kapai in jong gam kalen phat hile, gammang sunga eikimupi jiuvin, kaloi le kapai ten jong nangni in natoh phat lhon dan le tua gamsunga vaihompa le lengpa khu nangni in nana huhdoh lhon naosen chu ahitai. Ama khu kei dinga ka u ahin, kanu le kapa in abol theina jouse mangcha a, asunga naosen kijil chu nang oi sunga ahin kijilsah a, mi mel a hi hung kilang kahin, tun kei jong kakile phat alhing tai, henu hepa. Hinge, khosung mipite in ngaichatna ahin nei phat nale, keiman khosung mipi kana panpi jing ding, kana kithopi jing ding ahi, tia adonbut jou ahin, anu le apan jong gobong khat chu apen, hiche gobong chu Sangboi in jong akilah in, hiche nilhah a chun anu le apa jong atahsa lhon damsot lhon jou talouvin, aleiset hinkho chu ana bei lhon tan ahi. Sangboi jong anu le apa athi jou hapta khat jou ho ahin, gamlenga ache in, sa lentah khat hi ahin kap in, aman jong khosung langa ahin pule in, hiche nilhah a chun khosung mipite sese asamkhom in, Sangboi in jong khosung mipite anga chun anu le apa in mihem tah ahilou dan le khosung adalhah ding ahi dan chu anu le apa in availhah bangin, khosung mipite anga akiphongin, akiphon jouva chun khosung mipiten, kei hi ngaichatna nahin nei phat uva ahile, hiche gobong hi thumvei hin khenpoh leu chun, hilai mun hi kahung lhun ding ahin, chule ngaichatna nanei lou uva ahile, gobong vang hi mo khit hih un. Ajeh chu gobong hi gobong maimai ahipon, lhagao phalou jong kikoudoh thei ahin, hijeh chun gobong hi thumvei kana khet lou diu. Hijeh chun khosung mipite in ngaichatna nahin nei phat nale, gobong hi thumvei nahin khet teitei diu ahi, tin gobong chu khosung mipite apen, apeh jouvin, khosung mipiten jong lhummei asep khom un, jan a chun Sangboi in asakap chu kipah tah in ane khom un, a-ao khom un. Khosung mipite chun Sangboi in adalhah dinga chu agel un ahile, Sangboi chu alhangai lheh un, a-it lheh jeng un ahi. Hiti chun jingkah avah masang ahin, Sangboi in jong ameithal ana kiput in, gammang sung lang ana jon in, khosung chu ana dalha tan ahi. Hiti chun khosung mipiten jong Sangboi in khosung adalhah ahi chu ahin het phat un, Sangboi chu ana lhangai lheh jeng un, ama hi mi konkhat chun ama le ama nikhat le khosunga hin hung kile kit inte tin jong ana tahsan un, ahinla kum tampi ana che jou vang ahin, Sangboi chu ahung kile tapon. Sangboi in asei bangin, khosung mipiten ngaichatna anei phat nale bou, Sangboi chu ale kou thei diu ahi chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in ahile, kum khat hi khosunga gollhang khat hin ngaman dinga khosung gal langa, gammang sung gil langa vadung khat chu agajui in ahile, vadung ichan ham ajuidoh jouva hin, songpi le nalet ching khat hi ahin mun, hiche songpi chu songpi dang toh bang louvin, hiche songpi chu alumin, aman jong nikhat hi jep keh ding atin, vadung ajui chun songpi chu aveve in, hapta khat alhin jouva hin, hiche gollhangpa jong songpi khen keh dinga chun akigo in, vadung lang chu ana jon phei in, aman jong songpi chu amit a alah tintun jeh chun, songpi chu ana jep keh in ahile, aning khat lang ajep keh jouva hin, van hi ahung ging in, kol ahung phen, kining louva chun hui le go ahung kitho in, go chu ahung ju lhan ahile, hui le go ahat val jeh chun, vadung sunga thing ho chu akijep to lah lah un, gollhangpa jong akichat val jeh chun, in langa ahung jam in ahile, in langa ahung jamna langa hin kolchang noi khat hi ahin phan, aman jong kolchang noi khat hi ahin phah phah a chun, chunglanga kona chun keh ahung lhan, keh chun kolchang chunga thing chu ajep min ahile, leiset ho ahung kitol lhan, hiche gollhangpa chu mun chun achingphum paipai in, gollhangpa jong ahinkho chu abei paipai tan ahi. Alangkhat a jan a hin hui le go nasatah chun akithu in, khosung mipite koima vahdoh ngam lou le pama jong pot ngam louva chun in a aum chah khet un, hapta khat jou ho ahin hui le go akithu jong ahung pha tan ahi. Hui le go akithu jou aphat jou ahin, vadung koma songpi chu akhen keh pa gollhangpa hi khosunga ahin holmo un, amahon jong khosunga ahin holmo phat un amun mun chu achon un, gollhangpa chu ahin hol un ahile, iti ahol vang un gollhangpa chu amu jou tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.